Nyob zoo hnub tshiab los yog lub caij nyoog tshiab os cov phooj ywg sawv daws. Hnub no ces, chiv no ces twb yog 4 moos 30 na, twb yuav tsaus ntuj thiab. Ces tus txiv tsev thiab kuv tus me tub peb npaj tuaj pais koom es ib tug niam tij thiab tus tij laug nkawd lub rooj plig los yog lub rooj ntawv caw na. Peb pais noj lawv daim ntawd lub rooj ntawv caw ua ke os. Hnub no ces lawv ua ib rooj plig thiab lawv kuj xa ib co ntawv caw rau no cov phab nab ngas sawv daws thiab yom. Ces kuv tus txiv tsev kuj lawv ib daig thiab, ces kuv tus txiv tsev thiab kuv tus me tub peb tuaj mus noj es no lawv lub rooj plig los yog lub rooj ntawv caw na. Chiv no ces tuaj txog ntua thiab no na, nyob rau hauv qab ke no na. Neeg kuj tab tom pib tuaj zom zaws xwb thiab. Twb yog 4 moos tawm lawm tab sis mas tshav ntuj kuj yeej tseem kub kawg thiab na. Neeg tab tom pib tuaj zom zaws xwb thiab na. Sawv daws ces caum kuv pais thiab es coj tag nrho ib tsoom me phooj ywg sawv daws nrog kuv pais koom na. Txog ntua na. Tuaj txog ntua na. Tsis no ces txog ntua ces yuav npaj pais rau hauv nqa npav pais xa rau ces yuav pais noj mov na. No yog kuv tus txiv tsev, yog kuv tus hlub thiab kuv tus me tub na. Nws caum kev ces pais txog qhov twg los nws yeej caum wb mus txog qhov ntawd li na. Coj caw tag nrho sawv daws na, nrog wb pais saib yog yuav mus noj zaub noj mov zoo li cas na. Tam sim no ces tab tom yuav tsaus ntuj thiab 4 moos tawm 5 moos tshuav, ces hnub kuj, tshav ntuj kuj yeej tseem kub kub kawg thiab na. Npaj los mus zaum na, npaj mus, neeg tseem tab tom nyuam qhuav pib tuaj xwb, tseem tsis tau muaj Hmoob coob na, pib tuaj zaum li no xwb. No ces no yog cov zaub cov mov na, cov rooj tog zaum na. Peb nyob teb chaws no ces tseem pais nyob li no rau tej hav nyom li no xwb na, peb zaum rooj zaum tog thas mas das li no xwb na. Qhov no ces yog tus muam thiab tus yij na. Tshav ntuj kuj tseem kub kub tsawv thiab. No ces los npaj zaum na, cov zaub mov kuj ntxim qab kawg thiab, lawv noj nqaij nyuj na. No ces yog lawv noj nqaij nyuj tua nyuj. Tam no yog muaj laj thiab, muaj tawm ov thiab. Neeg kuj tseem qhuav pib tuaj xwb thiab. Neeg kuj tsis tau zaum puv rooj thiab na, ces ib ntsis kom tuaj coob coob seb ho zoo li cas na. No ces Hmoob tab tom pib tuaj zom zaws li no na. Ho lawv kuj tseem rau mov lawv tsis tau txhij pes tsawg thiab, ces lawv kuj tseem rau zaub tas zog los ntxiv thiab. Lawv kuj, cas lub nkas no kuj loj tseem thiab kuj tsis muaj neeg coob los thiab na, neeg kuj tsawg xwb thiab. Ntxawm Nkaub thiab txiv Nkaub thiab nkawd tus me nyuam ob tub me kuj tuaj thiab na. Tuaj peb zaum ib lub rooj ua ke. ke qhov no. Ib yam tias lawv tso xeem xej los yog tso nkauj hoob pheej coob coob heev heev thiab ces wb kuj muab suab tshem thiab na. Kuj muab suab tshem lawm thiab es kaw kaw lus rau xwb los sawv daws ho zam zam lub txim pub thiab na. Ib yam tias peb tuaj yees nas li no ces yog muaj muaj suab nkauj ces kuj tsis zoo tso thiab yom, ces kuj muab tshem suab thiab. Tam sim no ces tab tom lawv daus zaub daus nqaij los mus na. Ntawm no yog tais laj, qhov no ces yog mov, es no ces yog txiv nplai zaj. Qhov no ces yog taub twg los cov taub thaj hauv lub tsuag no yog tais os. Tais saum no ces yog tais kees na. No ces ob tug txiv tub yuav los noj txiv qaum na. Kuv tus tub ces nws nyiam nyiam noj cov txiv nplai zaj no na. Nws nyiam nyiam noj cov txiv nplai zaj no ces tuaj txog xwb ces nws twb ua noj. Ab, muaj zoo twb noj noj lawm. Ces yog kuv tus me tub na, nkawd ib txiv tub tab tom noj txiv na. Nrog tus me tub noj txiv qaum ua ke na, nws ces nyiam tshaj plaws na. Hais txog noj txiv qaum ces nws nyiam tiag tiag li. Sab ntuj tseem kub kub lawm. Mas nws hlub nws phaub tshaj na, nws noj mas nws yeej muab ib qho rau yus noj thiab na. Kuv tus me tub no ces nws los me me li no xwb na, nws noj noj no ces nws yeej tsev, noj qho yus yeej tsev qho rau yus noj thiab na. Muaj zoo twb haus pem xij thiab na, twb haus dej qab zib thiab na. No ces tuaj ib pab thiab na. No ces tuaj zom zaws na. Ces tab tom pib tuaj zom zaws. Kuj txog sij hawm noj mov thiab ces sawv daws kuj npaj noj mov zoo zoo li no thiab ces los qhib tais laj no noj na. Kuj ntxim qab kawg thiab na. Khi laib kiag na, npaj noj mov na, ua laj xiav pob tsawb xwb na. Sawv daws los npaj npaj nrog peb noj mov ua ke os, cov phooj ywg los yog cov niam cov txiv thiab cov viv ncaus tag nrho sawv daws na. Tam sim no ces peb noj mov na, caw tag nrho cov me phooj ywg sawv daws los nrog peb noj mov ua ke os. Muaj li cas los peb kuj sawv daws noj noj li ntawd na. Cov no ces kuj yog cov laj kuj yeej qab kawg thiab na, nqaij nyuj na. Tam sim no ces peb noj mov na, kuv tus me tub ces noj mov keeb tas tas li na. Tos nws xav xav tuaj nws noj mov tau ntxim qab tshaj. Yam koj tais es no raug keeb tiag tiag yom. Txiv tub kuj noj mov tom no thiab, ho niam ntxawm nkawd kuj noj mov thiab. Mov noj mov ntxim qab tiag tiag. Niam tub noj mov. Tam no ces Hmoob noj mov zom zaws na. Tab tom noj mov zom zaws li no thiab. Neeg kuj coob tsis heev thiab na. Hmoob kuj tsawg xwb thiab na. Nrog peb noj mov ua ke na. No ces lub sij hawm kuj yuav tsaus ntuj thiab na, hnub kuj poob thiab na. Hnub kuj poob thiab tshav kuj tsis kub thiab tab sis mas kuj yeej tsaus tsaus thiab na. Yuav tsaus ntuj na. Ib txhia ces twb noj mov tas, ib txhia ces tseem tab tom tuaj, ib co ces tab tom noj noj mov. Noj noj mov zom zaws li no. Kuj yeej coob tsis heev thiab. Cov no ces kuj yog ib pab tub hluas thiab na. Tam no ces kuv kuj tsom tsom rooj hav rau peb saib ua ke thiab na. Ces yog lub roob Pha La Ve na. Noj mov tag ces no kuv tus txiv tsev los nws kuj yog ib tug neeg muaj muaj mob thiab yom, ho kuv los kuj muaj mob thiab ces kuj tsis laib nrog lawv nyob hauv dej hauv cawv thiab ces tsuas tuaj noj mov noj nqaij tas xwb ces kuj tsis laib hauv dej hauv cawv thiab ces nyob los kuj yeej tsis muaj kev lom zem thiab ces peb cov niam txiv tub rov qab los mus tsev na. Muaj muaj mob ces nyob ces yuav tau haus npias haus cawv ces kuj haus tsis tau thiab ces nyob los yuav tsis muaj kev lom zem thiab ces npaj los pem tsev na. Tus ua plig ces tus niam tsev yog tus no na, tus tsis ua plig na. No ces peb cov niam txiv tub thiab niam ntxawm nkawd los kuj los mus tsev ib yam nkaus thiab na. No ces twb yuav tsaus ntuj ces kuj tsaus tsaus thiab. Neeg kuj tuaj zaum puv lawv teb chaws li no tag no thiab ces cov lawv ho tsis muaj mob ces lawv kuj tsis nyob lom zem, noj mov tag ces lawv kuj tsis nyob hauv dej ua kev lom zem mus ib chim lawv kuj mam los mus tsev na. Ho peb ces muaj muaj mob ces los mus tsev ua ntej na. Ces li ntawd na cov phooj ywg sawv daws, peb mam li sib ntsib dua hnub tshiab los yog lub caij nyoog tshiab.